Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Hafaliad cylch 2 ffurf. Hafaliad cyffredinol i ddechrau. Mae yna nifer o ffurf i ddiffinio cylch, ond yr un mwyaf cyffredin yw i nodi'r canol a'r radiws. Felly, yn gyffredinol ar gyfer cylch, canol AB a radiws R, cawn y diagram yma lle mae XE yn bwynt gyffredin ar y cylch. Felly dyna ni, cylch gyffredin, AB yw'r canol, radiws yn R a XE yn bwynt ar y cylch. Defnyddiwn theorem Pythagoras i ddarganfod hafaliad ar gyfer y cylch yma. Felly os cymerwn ni pwynt ar draws ac i fyny, fel bod gyda ni triongl sgwar yma, cyfesur yna'r pwynt yma, bydd x ar draws yn cyfateb i'r x uwchben, a b i fyny yn cyfateb i'r b sydd gyda ni yn y canol. Felly'r delta x yw newid yn x, felly'r pellter yna yw'r delta x, a delta y yw'r newid yn y, felly'r pellter yna bydd y delta y. Felly defnyddio theorem Pythagoras, mae delta x di sgwario plus delta y di sgwario yn hafal i'r radiws i di sgwario. Ond mae delta x, felly y gwahaniaeth yn yr x yw x minus a delta y yw'r gwahaniaeth yn yr y, felly y minus y b. Felly osod rheini i fewn i'r hafaliad, felly delta x di sgwario yn mynd i fod yn x minus a di sgwario, a delta y di sgwario yn mynd i fod yn y minus b wedi sgwario yn hafal i r ydi sgwario. Felly hwn yw hafaliad cyffredinol cylch sydd â canol AB, positif sylwch, dychmygwch bod y bracet yn hafal i 0, felly bydd x yn hafal i a yn y canol a y yn hafal i b, yn hafal i'r radiws wedi sgwario. Cysylltu hwn gyda trawsffurfio graffiau. Os dechreuwn gyda cylch wedi lleoli ar y tardd 0, 0, gyda radiws 1, gwelwn mai ei hafaliad bydd x wedi sgwario, neu x minus 0 wedi sgwario, plus y di sgwario, neu y minus 0 di sgwario yn hafal i'r radiws 1 wedi sgwario. Felly, gallwn ehangu hwn gyda ffactor graddfa r, a chanol y tardd a cawn yr hafaliad x sgwar plus y sgwar yn hafal i r sgwar. Felly, gallwn ni symud y radiws fel ni angen, gawn ni weld wedyn beth sy'n digwydd. Gallwn feddwl am hyn fel ffwythian mewn x ac y. Hynny yw, x ac y yn gallu newid. Nhw yw'r newidynau. Os nawn traws fido hyn gyda a uned yng nghyfeiriad x, cawn yr hafaliad x minus a, felly a yn mynd i'r cyfeiriad positif, felly x minus a fewn y bracet, wedi sgwario, plus y di sgwario yn hafal i r di sgwario. Wedyn, os nawn traws fido gyda b uned yng nghyfeiriad y, cawn yr hafaliad x minus a di sgwario, plus y minus b wedi sgwario yn hafal i r di sgwario. Felly, os edrychwn ni ar beth sy'n digwydd ar y graff yma, newid yr r, a ni'n cael radiws gwahanol, newid yr a ar draws, felly ni'n symud yr a ar draws, a ni'n symud y b, a ni'n mynd i fyny. Felly mae hafaliad ni nawr yn x minus 3 di sgwario, plus y minus 4 di sgwario, yn hafal i 9 di sgwario. Felly mae'n canol ni yn 3,4, a'n radiws ni yn mynd i fod yn 3. 9 yw 3 wedi sgwario. Hafaliad cylch, yr hafaliad safonol nawr. Mae'r hafaliad safonol yn osgoi cromfachau ac i gyd yn hafal i 0. Yn yr un ffordd y mae ax plus by plus c yn hafal i 0 yn golygu hafaliad llinell.
Felly, wrth ddechrau gyda'r hafaliad cyffredinol, gwelwyd yn flaenorol, oedd x minus a disgwyrio plus minus b disgwyrio yn hafel i disgwyrio. A b, positif, oedd y canol a oedd y radiws. Felly, ehangu'r braced cynta, mae braced wedi sgwario dyn ni, felly sgwario'r ddau pen a dwblu'r canol, x disgwario plus, wedyn minus a, yn mynd yn plus a disgwario, a 2 waith y canol minus 2ax. Yr ail fraced, felly disgwario minus 2b plus b disgwario yn hafel i wedi sgwario. Casglu'r termau, felly'r termau wedi sgwario gyda x sgwar plus y sgwar, minus 2ax minus 2b, felly'r 2x ag y llinol, yn hafel i y cysonion i gyd. Felly a sgwar plus b sgwar, ddim yn hafel i ochr, i gyd ar ochr chwith, felly plus a sgwar plus b sgwar minus sgwar, wedyn yn hafel i 0. Felly mae popeth ar ochr chwith yn hafel i 0. Ond nid dyma'r ffurf cyffredinol. Felly ni'n mynd i ddiffinio g, f a c. Felly g yw minus a, f yw minus b, a c yw'r cysonion i gyd at ei gilydd. Felly mae gyda ni'n x sgwar plus y sgwar plus 2gx plus 2f plus c. Ond mae'n defnyddiol i wybod beth yw canol a radiws ar gyfer cylch wedi diffinio yn y math yma, yn y ffordd yma. Cawn y rhain yn uniongyrchol o'r cysonion g, f a c. Gan fod a sgwar plus b sgwar minus r sgwar yn hafel i c, a bod a yn hafel i minus g, a bod b yn hafel i minus f, gallwn nawr weid bod sgwar, am newid e gyda'r c, yn mynd i fod yn a wedi sgwario, sef plus g wedi sgwario, plus b sgwar, sy'n mynd i fod yn plus f wedi sgwario, a'r minus c. Hynny yw, mae yn hafel i ail isradd g sgwar plus f sgwar minus c. A felly, a b yw'r canol sy'n nawr yn minus g minus f. Yn ymarferol, eich dewis chi yw os ydych chi am ddysgu rhain, a, b ac Efallai bydd cwblhau'r sgwar ar x ac y ac ail drefnu yn haws ei gofio. Gan i weld enghraifft nyr yn defnyddio'r ddau. Darganfod canol y radios cylch o'r hafaliad safonol. Felly, darganfyddwch canol a radios y cylch yma, a ni'n mynd i wneud e o'r cof. Felly, ni'n mynd i gael bod g yn mynd i fod 6 dros 2, sy'n hafel i 3. Mae f yn mynd i fod yn minus 8 dros 2, sy'n minus 4. A mae c yn mynd i fod yn 21. Felly, y canol yw minus f minus g, minus f, sef minus 3,4. A radiws yw ail isradd g sgwar plus f sgwar minus c, sy'n rhoi i ni 3 sgwar plus 4 wedi sgwario hynny mynd colli'r positif, a colli'r negatif, sgwario fe mynd yn positif, a minus y 21. Mae hwnna'n mynd i roi fi 3 sgwar plus 4 sgwar yn 25, minus 21 ail isradd 4, sy'n rhoi 2. Felly canol yn minus 3, 4, a mae'r radiws yn 2. Os ni'n gwneud e wrth cwblhau'r sgwar, eto, ni'n dod i'r ddau derm yn x gyda'i gilydd, y ddau derm yn y gyda'i gilydd, a mynd ar 21 tynnu o bob ochr, mynd â fe draw. Felly, cwblhau'r sgwar ar gyfer y ddwy x. Felly, x plus hanner, sef 3 wedi sgwario, minus y term ola, sy'n 3 wedi sgwario 9.
Felly ddau derm gyntaf yw'r ddau yma, a dyna beth yw'r y dau derm yna wedi cwblhau'r sgwar. Os lluoswch chi hwn mas, gewch chi weld bod e'n cyfateb i ddau derm yna. A'r un peth dy'r rhain, felly o minus 4 i gyd i sgwario minus y term ola, sef 4 di sgwario, a mae hwnna'n haflu minus 21. Felly, yr x plus 3 di sgwario plus minus 4 di sgwario, mynd â'r cysonion ochr draw, a ni'n cael plus 9 plus 16 minus 21, sy'n rhoi 4 i ni. Felly, mae hwnna rhywbeth beth y ail 2 wedi sgwario, felly canol yw minus 3 4. Gwrthwyneb i beth sy'n y bracedi, a y radiws yw 2. Felly, 2 ffordd, naill ai cwblhau sgwar, felly chi ddim yn goffo cofio dim, neu cofio beth mae pob llythyren yn golygu yn y cyfernodau.